Thengia ya honge cia ũgitĩri kũgiria mũrũrũngano na nyuki mũthenya wa ira, mũrũrũngano wambĩrĩirie thaa 2 cia rũcinĩ mũthenya wa kerĩ. This is to Donald Trump. Tunawaambia kwamba Kenya is not a test tube. Kenya is not a developing country. It's not a third world. It's a developed country. It's an RI. Msituletee magonjwa hapa. Bora irudi huko. Let the quarantine be built where they are. Si hapa Kenya. Kama serikali wanatusikia hapa Laikipia, tunawauliza kwa nini hapa Laikipia vijana wetu wanajinyonga ni kukosa kazi na wengine wamekosa chakula, alafu tunaletewa hospitali hapa ya Ebola. Tunasema tuondolee hii kitu ya quarantine. Tunasema tuondolewe. Aikaria na nyuki mararakitwo ni waki wa ceceni ino guku makiuga iramaiga ugwati-ini munene wa kugwatwo ni murimu wa Ebola. We are saying no to Ebola. Hatuwezi kubali Ebola ikuja nchi yetu. We won't accept. Hatuwezi kubali. Tangu jina Ebola itajwe kwa hii county, biashara zimeathirika, watoto wetu watafukuzwa. Mũrũrũngano ũyũ ũcũngĩrĩirie biacara na nyuki kũhingwo, mathukuru maingĩ matiuma na arutwo na barabara-inĩ gũtiuma ngari nyingĩ. Maabitha a borithi nĩ maikĩtie ngono amwe a arũrũngani igeria-inĩ rĩa kũhoreria gĩthagathago gĩkĩ. Na tunafanya maandamano ya amani na serikali waache kutuonea, waache kutupiga tiakas. Wameleta mpaka water cannons kutoka Nairobi. We won't accept. We won't accept. Mathaa-inĩ ma mĩaraho na hwaĩ-inĩ arũrũngani marigĩrĩirie gĩcagi-inĩ kĩa Rikie na gũkũ nĩkuo ndũgamano nene ĩgĩte. Gũkinyĩria rĩu maabitha a borithi matirĩ mararekereria ndari cia arũrũngani arĩa maikĩtie ngono. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.